Yn y fideo hwn, byddwn yn dysgu mwy am y resymau pan mae plant yn ei chael mor anodd i siarad am gam-drin rhywiol. Gall cam-drin plant yn rhywiol effeithio ar bob agwedd a'r ddatblygiad plentyn. Gall effeithio ar ei iechyd corfforol, ei lles meddyliol, yn ogystal â'i hymddygiad a'i perthnasoedd gydol ei hoes. Gan weithio gyda'n gilydd, gyda'r ymateb proffesiynol cywir, gallwn gefnogi plant a phobl ifanc yn well. Gyda'r cymorth cywir, mi all ac mae pobl yn gwella o'i profiadau. Drwy ganfod cam-drin rhywiol yn gynnar, gallwn ymyrryd i atal i amddiffyn a helpu'r plentyn. Nid yw'r rhan fwyaf o blant sy'n cael eu cam-drin yn rhywiol yn dweud wrth neb amdano ar y pryd. Yn hytrach, gallwn dangos arwyddion emosiynol, ymddygiadol a chorfforol eraill o'i cam-driniaeth. Ni ddylam synnu o ddeall hynny. Ar hyn o bryd, mae disgwyliadau gormodol ar y plant, hyn nid yn unig i gael yr hyder i rannu, ond hefyd y geiriau i wneud hynny. Mae llawer o rwystrau sy'n atal plant rhag dweud wrth ddim am gam-drin rhywiol a dangosir y rhain yma ar y sgrin. Os bydd gweithwyr proffesiynol yn aros nes bydd plant yn dweud wrthynt beth sy'n digwydd, cyn gweithredu, mae perygl na fydd plant yn cael ei amddiffyn a'i helpu mewn modd amserol. Mae llawer o'r oeswyr yn cofio ceisio dangos i'r oedolion o'i cwmpas, gan gynnwys athrawon, gweithwyr cymdeithasol, meddygon, nyrsys ysgol, yn ogystal â theulu a ffrindiau, ei bod yn profi rhywbeth anodd, ond ei bod yn teimlo nad oedd neb yn deall ei harwyddion. Gwyddom drwy ymchwil fod y rhan fwyaf o blant yn cael help i ddweud wrth oedolyn sy'n sylwi ar yr arwyddion a'r dangosyddion sy'n peri pryder ac yn ei holi amdanynt. Yr ydym yn ganolog i'r broses hon, mae angen i ni greu darlun o arwyddion a dangosyddion posibl o gam-drin rhywiol ac ymddygiad cam-drin rhywiol i ystyried yr hyn a allai fod yn digwydd i'r plentyn ac i archwilio hyn gyda nhw. Ni all plant ac ni ddylent fod yr unig dystion i'r niwed y maent yn ei brofi. Mae cyfrifoldeb ar yr oedolion o'i cwmpas i ymateb i ymddygiad sy'n gofyn am help a chymryd camau i'w diogelu. Ni all plant gydnabod bob amser bod yr hyn sydd digwydd iddynt yn gamdriniaeth. Ac yn aml, nid oes neb erioed wedi dweud wrthynt beth yn union yw camdriniaeth. Mae'n bwysig bod plant yn cael eu hannog i siarad ac oedolyn maent yn ymddiriod ynddo os ydynt yn teimlo bod rhywbeth o'i le, neu os oes rhywbeth yn ei poeni neu'n ei brifo. Gwyddom hefyd, efallai na fydd llawer o blant yn gallu mynegu eu pryderon ac y gallant ddangos eu anabusrwydd a'i hanghysur mewn ffyrdd eraill. Mae angen i ni ddeall pa bryd y gall plant fod yn ceisio dweud wrthym fod rhywbeth o'i le, drwy ei gweithredoedd yn ogystal â'i geiriau, ac yna'i i'n helpu ni i ddeall fel y gallwn ymateb yn briodol. Yn anffodus, mae arwyddion a dangosyddion camdriniaeth yn aml yn cael eu colli gyda gweithwyr proffesiynol yn credu bod yr arwyddion y maent yn ei gweld mewn plentyn yn ganlyniad i rhywbeth arall ym mywyd y plentyn. Neu maent yn anghofio edrych ar y resymau sydd wrth wraidd yr ymddygiad y maent yn ei weld. Gan fod cam-drin rhywiol yn rhywbeth sy'n anodd i feddwl amdano, pan fyddwn yn credu falle bod esboniad arall am yr ymddygiad, byddwn yn dewis derbyn hynny gan anghofio cadw'r posibilrwydd o gam-drin rhywiol mewn cof. Gallwn briodoli'r ymddygiad i anabledd y plentyn, trafferion teuluol, cam y mywyd y plentyn, problemau gyda ffrindiau neu droma arall. Ond
rhaid i ni gadw mewn cof yr holl bosibiliadau, hyd yn oed pan fod rhesymau posib eraill am ein pryderon, a hyd yn oed pan fydd goblygiadau'r posibilrwydd o gamdrin rhywiol yn anodd ei ddirnad. Weithiau mae plentyn yn aros am ein help. Ar ddiwedd y gyfres hon o fideos, y gobaith yw y byddwch yn teimlo eich bod wedi'ch grymuso i adnabod arwyddion a dangosyddion ehangach cam-drin rhywiol, fel y gellir diogelu a helpu mwy o blant, yn union fel yr oedd ei angen ar y goroeswr sy'n cael ei ddyfynu yma. Yn y fideo nesaf, byddwn yn dysgu mwy am arwyddion a dangosyddion posibl cam-drin rhywiol.